Don Giovanni! Chi è? Don Giovanni, sento di questi giorni. E chi t'aspettava più? Eh già, un uomo principale mio non veniva a fare il mio dovere. Ma poteva venire un poco prima, così facevano qualche servizio. Qua servizio? Io oggi non fatica proprio, eh. San Giovanni per me è festa ricordevole. So chiuso, apro domani. Ah, Fanno belle sti palloncini, eh? È venuto un capolavoro, un effetto fantastico, patriarcale. Eh, hai si va la vascia. Oh, Trase, guarda mo! E siamo lì, o padrone ti ci sta. E ti prendi a pigliare bottiglia. Eh già, quando la gatta non ci sta, o sole ci abballa. Eh, come si dice, lontano dagli occhi e viva Garibaldi! E che ci trase? Lontano dagli occhi, lontano dal cuore. Ah già, lontano dagli occhi, lontano dal cuore. Ma che bella morale, Anna Clara, eh? Eh, eh. Il marito se ne va stendendo la vita a bordo dei vapori e la signora che ha complicità tuo padre dà festa e festicciola con una branca e spila pippa Eh, attorno. beh, che le poi commuoveva Don Alfredo tutti i giorni. È logico che là amici servono per coprire la contrabbanda. E d'altra parte, che la meglio che fa questo, che ha cattive azioni. E che da fa più? Caro mio, ormai si è capito. Il lupo perde il pelo. E il lavoro non nobilita la donna. Senti a me, hai fatto vedere. Deve essere qualche cosa per rinforzare un poco il cervello. Ah, che vuoi rinforzare? Io c'avevo pezzi di ricambio. Io sono nato con la meningite. E papà, quando arte mi ha messo a fa, o barbiere, o stagnare, o cusatore, Niente. o ferrare. Niente. Non mi sono potuto mai applicare. Mi scordo tutte cose. Presto, sono già venuto con Maria Cumano. Cla, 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 tieni questo telegramma, domanda marito, dice che è sbarcate a Genova. Tu, vieni con me. Eh, Scemolillo, Scemolillo, che dici, ci para la barba? Potesse passare, ma oggi è San Giovanni, tenete gli invitati. Eh, fammi tagliare un barbiere. Ma si tenete la comodità in casa perché la vita papà. Mettami la bocca, baciami dall'occhio. Ah, come da fa fa? Ma che la fa? Senti a me, papà, non dare, rimane da fai a do barbiere. Ah, Si sento la sola, eh. si sente che ne scorpa. Aspetta, aspetta, papà. Fatti legare questo fazzoletto. eh. Vediamo, sì. Le ferite si rimarginano. La gran setta! E femmina rinda, l'uomo fuori! E mo, uomo rinda e femmina fuori! eh? Le sciatenne! A catena! L'arco di trionfo! La galleria! E mo. Scetti a mettere promenata! 8-3! Oh, Don Arturo! Avete visto che bella sorpresa? Artù, ti presento Alfredo Amato, un amico di Gigino. Fortunatissimo. Piacere. Gesù, io stasera ho ricevuto il telegramma, sbarcata Genova. Eh già, ma perché non è scritto che è arrivato, eh? Saremmo venuti alla stazione, no? Non sapeva manch'io che arrivava a quest'ora. E nemmeno noi, se no, figuratevi. E come avete passato il viaggio? Abbastanza bene, grazie. Per festeggiare il mio onomastico abbiamo fatto una piccola riunione tra amici. Avete fatto benissimo. Divertitevi. Continuate. No, no, compà, noi ce ne andiamo, eh. Ma se è per me potete rimanere. Continuate. No, no, vogliamo togliervi il disturbo. Sarete stanchi, avete bisogno di dormire. A domani. Volete così? Buonanotte. Buonanotte, compagno. Buonanotte. Buonasera, don Arturo. Alfred, e ce ne volimi? Signore, A domani. Donato, comandate cosa? Resta qua. Artù. Ti senti stanco? A domani. Vado a pigliare il pantofolo. Lascia stare. E che dici, ti vuoi cenare qualche cosa? No, non tengo appetito. Preferisco una tazza di caffè. A domani. Va, vaga a macinare. Eh sì, iammoci, Pachino, poche caffè ti fa bene. Arturo, figlio mio, buonino. No, papà. Andatevi a cuccare. Voglio pigliare un poco d'aria. Ah, tengo a scemulilla che mi fa compagnia. Eh? E allora, buonanotte. Buonanotte. Loggia mia, ti sei cagnata. Mo stai in festa. Pure tu ti sei sfrenata. Pure tu ti sei scordata che hai tornato. Ma perché? Don Arturo, io non so niente. Ah, non sai niente e trema. No, tu trema perché sai. E che c'è qualche fa? Io tengo la paura. E allora sai che hai qualche cosa saccia. E voglio sapere il resto. Tu, mugliera, ma mi tradisce? Sì, signora. Ma io non lo so. Mi tradisce con un certo Don Alfredo. Sì, signore, c'è stava pure Don Alfredo. Ma io non l'ho già visto. Quello che stava vicino a essa quando sono arrivato. Parla! Che faccio a dire? Voi sapete tutta sta roba. È giusto. Saccio troppa roba. Saccio quanto mi basta. Ih, che bella quadriglia che v'aggio interrotta. Vi stiveve divertenno accussì bello. Vi sarrisseve sfrenata fino a ghiuorno. E io nu vapore c'o mare 'n tempesta abbascio 'e caldaie. Nun le fa manca niente. Certo v'hanno commesso 'a schifezza, eh? Ma mo calmatevi. Voi facite paura. Artù. Artù, t' 'o vuò piglià 'o cafè? No. E ghiammo, pigliatello, è caldo, mo l'aggio fatto. No. Artù, parla, ch'è stato? Me fai sta 'ncopp' 'e spine. Ma stai accussì pecché nun songo venuto 'a stazione? E che ne sapevo? No. Allora stai accussì pecché ce 'e truvato abballanno? No. E allora pecché? Pecché? Pecché si' na mala femmena. Maronna! No, Artù, t'hanno 'ngannato. Mala femmena. Don Artù! M'he 'nzuzzato 'o nomme mio. Calmatevi. Nun 'o fa cchiù. No, Artù, Artù, ce vonno vedé distrutto, nun è overo. È chino nu quartiere. Me l'hanno scritto. Me songo accertato. Nun è overo. No! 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 No!